avela asetshenziswe njengoThixo uyasebenza yena ukuze uThixo amncede. Amen. Xa kuthethwa ngento kaThixo akuthethwa ngento elula, usebenza wena very hard. Ungaqala nje kwasemthandazweni, akulanga uthandaza, uthandaza nje, ulwa usacinga usathanda. Ungaqala uthandaza, ulwa usacinga nje. Ifane fasting ungayi-decide uba ndizofasta ngomso, uqala ilwe nje kwauba uqala uyicinge, aphinde ayilwe ekuseni. Uyazi uba uyakwazi uba uvele ulibala uba kumele ufaste, wethuke sewutyile. Azanyanizeke ndikucebise uba wethuke sewutyile amaxesha amabini, ithi ndiyaqala ngoku. Amen. Ungaboza uyiyeke into ngoku sekubhidisile usathana, ithi devil ndiyaqala ngoku. Ngoku sewaphila amaxesha amabini uthuke ngoku, because ubuke wathi iyayiyeka, ithi ndiyaqala ukuthi ugqibe ngosuku lonke, ithi ndiyaqala ngoku. Awulondihluthwa amaxesha amabini, kodwa ungenzi ungathi ulibele kanti kufuna uba amaxesha amabini. So into zikaThixo ziyaliwe bathandekayo, because usathana njengoba silama sonke, usathana atheka sonke ngendlela ezingafani. Amen. Usathana njengoba thina sicinga umoya kaThixo simele basiwufake ebantwini abadala okanye ebantwini abasebekhulile, yena usathana uhlwayela umoya wakhe ebantwini bonke. Akakhethi wanemali uyafaka, akakhethi awunamali uyahlohla, wangabi namzi ufaka into zakhe wanomzi. Usathana nje nxa ehlwayela into yakhe, nalezoyela iBhayibhile incwadi ka-Isaya, isithokotoko sobumnyama siwugubungele wonke umhlaba. Nxa kuthiwa wonke-ke wonke, abeseke sithi-ke kodwa kuwe wena kuthe chapha ukukhanya. Ukukhanya kuthe chapha kuthi kodwa siphakathi kwesithokotoko sobumnyama. Sihlelwe lilangaba lomlilo thina phakathi kwesithokotoko sobumnyama. Usathana asifakile kwilizwe lonke, umnyama emntwini efundile nxa ingana Yesu. Amen. Ubone uba kube mnyama emntwini efundile, usathana awunombalela ngaphandle kokuba wamkela uYesu, uphinde futhi wamkele uYesu ube connected nomoya oyingcwele, because umoya oyingcwele nguye osifundisa kakhulu ngoYesu. uYesu yena ebesifundisa ngobawo osezulwini. Sikhona abathandekayo, uYesu yena simaziswa ngomoya oyingcwele. After abafundi bakaYesu kwehle umoya oyingcwele, bagcwala amandla ukuba bamngqinele uJesu ukuba uyinkosi. Amen. Amen. SeBhayibhelini ke loo nto leyo, I think uJohn chapter 14 singayifunda nje, kodwa andizothatha ithuba elide futhi ningazothethana ngayo, kodwa make sifunde nje ngoba uYesu umshiyele ngomoya oyingcwele. John sizofunda nje verse 17. Klar, der Lundfunde. John 14.
qala apha ku-verse 15 ngifuna abantu abamela kakhulu ke iBhayibhile nothi xa ifundwa nje imamela kakhulu. Amen. John chapter 14 verse number 15. Sekondaba idinga lokuza kukamthetheleli. Ukuba niyandithanda, igcineni imithetho yam. Mna ndiya. So then angaba mcela. Sekondaba idinga lokuza kukamthetheleli. Verse number 15. Ukuba niyandithanda, igcineni imithetho yam. Mna ndiyakucela kubawo azise aze aninike omnye umthetheleli ukuze ahlale nani ngonaphakade. Umoya wenyaniso lowo lingenako ihlabathi ukumamkela ngokuba lingamboni lingamazi nokumazi. Nina ke niyandazi ngokuba uhleli nani kanjalo uyakuba kuni. Verse 18. Andikunishiyanisa inkedama, ndiyeza kuni, liseni lifutshane. Yeah, you're right. Akunye ndayicacisa kuyavakala ne. Siyabaleka siya kwisemoni enzoyifundisa apha. Qhelekile. Amen. Khawulisana sakho. Khawulisana sakho. Thank you, Jesus. Uyadingeka umonja bathandekayo. Ithanda le ndawo ba uthi uJesu nxa esishiya ngomoya ngcwele asizuba zinkedama. Uthi umzalwane onganamoya ngcwele uyintoni? Amen. Umzalwane onganamoya ngcwele uyintoni? So apho sizokhulula abantu ukuze bangabi zinkedama. Sizokonekthisa abantu kumoya ngcwele uphume ubunkedama. Malibonge igama laJesu. Siyenyuka uzova wena xa sihamba siphinde ezindaweni esisuka kuzo sofika singeyizizwe inkedama sigcwele amandla sinento apha kuthi ngaphakathi. Hallelujah. Singekho empty. Noba ngahlabelela kamnandi bathandikayo umuntu onganamoya ngcwele kuyavakala. Siye sitsho thina phaya ebane sithi nguzahara wasecaweni. Nxa ehlabelela umuntu onganamoya ngcwele nguzahara wasecaweni, i-artist. Umoya ngcwele kawukwazi uba umhloniphe uphinde uzihloniphe wena. Xa uhlonipha umoya ngcwele nguye owenza uba uhlonitshwe, ngoba wenza into ayifunayo yena. Amen. Awenza ukuthanda kwakho, wenza ukuthanda. Ayabona igqirha xa kuthiwa lingenwe umoya wasemfuleni liphuma lihambe noba libange lingakanani kuba likhonjwe kulo mfula, because lingenwe umoya. Xa sekungenwe kulo moya nawe lo wethu moya ngcwele awungene. Hallelujah. Ungene umoya ngcwele, ungene umoya ngcwele iyatshintsha indlela yokucinga kwakho. Uba ungene umoya ngcwele iyatshintsha indlela yokucinga kwakho. Umuntu uthi uthetha naye wembulela izinto umoya ngcwele ngaye uyahleba. Uyakwazi ukumhleba umuntu emeha phambi kwethu amhlebe. Malibonge igama likaJesu. Uyahleba. Hallelujah. Uyahleba umoya ngcwele. Uyakwazi umuntu athe ngqina
umva uthi uyanqina futhi umuntu onganamoya ongcwele angade athi unqinile. Umoya ongcwele asiveze ba ebenganqini ebegabisa. Yo. Alibonga igama Yesu. Uyahlela umoya ongcwele. Enye indoda yake yafika late emithingini. Yayiphinda maybe lento. Ithi nxa ithetha phambi kwethu. Ithi ndibe late. Ngenxa bengabamba le moto wacabina engxaki nabangabamba le moto bacabina engxaki ngoba ngabamba le moto bacabina engxaki yaxolisa bangcwele. Wathi umoya ongcwele uzovezela abantu bakunemoto. Uzogabisa. Alibonga igama Yesu. Kodwa unamoya ongcwele uthi hey ebeleki nyali senze sokole file imoto zakhe ayikho lo moya ongcwele. Malibonga igama Yesu. Sizofunda nje beseqhelekile bathandekayo. Siveze nje amandla kamoya ongcwele ngayo. Qhelekile. Owinhleli. Siyayifunda ke incwadi kaLuka. Verse 43. Thank you, Jesus. Kosi dithe bewena maninga Luka chapter number 8 verse 43. Yes. Yeah. Verse 43. Yes. 12 years. Eyayithe yona phezu koko yasheka impahla yayo
verse 40 basiqale ku-40 yenzela uba sisimamele kahle story. Verse number 40. Yes. Kwathi ke kaloku ekubuyeni kukaYesu zamamkela izihlwele kuba bonke babemlindile. Bheka-ke uYesu ebehleli elindwa. Ithi uYesu ebelindwa. Ngoba uYesu akakwazi uba afike endaweni kuphinde kusheye kunjalo. Ebelindwa. Amen. Ebethe bathandekayo. Ithi iBhayibheli wayelindwe zizihlwele. Funda. Kwabonakala kusiza indoda egama linguYayiro. Kweza kuye indoda egama linguYayiro. Yaye yona ingumphathi wendlu yesikhulu. Yayiphethe indawo yokukhonzela. Yawa ezinyaweni zikaYesu. Umfundisi lowo. Yayimbongoza ukuba eze endlwini yayo. Le ndoda yayicela uYesu uba aye phi? Kuba yabe inentombi izala inye. Yayinentombi eyi-1 eyizalayo. Iminyaka ingathi 12. Yayinentombi ene-12 years. Yaye yona iqhawuka. Ke kaloku ekuyeni kwakhe apho izihlwele bezimxinile. 43. Nentokazi eyayinethombo legazi iminyaka 12. Ebhidiswa ngula-12. Le ntombi ekuthiwa yayiyintombi katata uYayiro yayina-12 years yonizele igula isekhaya. Le ntombi enethombo legazi yona ihambe kwilayini ibanjwe lithombo legazi for 12 years izamazamana nethombo legazi for 12 years lingapheli. Siyama kwenye bathandekayo. Intombi kaYayiro yona iyagula. Yintombazana esencinane ene-12 years itheni izelwe kodwa iyaqhawuka. Amen. Intombi enethombo legazi yona inethombo legazi elibambile. Intombi indala ngeke enethombo legazi kanti intombi encinci. Yintombi endala enethombo legazi elibambe for 12 years, not 12 months. 12 years ibanjwe lithombo legazi. Ezodlula nje apho uYesu lisikelele baba izwi lakho lisincede sonke apha egameni likaYesu. Balazi elibali abazalwane. Ezodlula ngahlala phansi inkosi. Ezodlula nje apha mfundisi uGaleni uYesu ucelwe uYayiro ngenxa yentombi yakhe encinane ene-12 years izelwe. Ungathi amen umncinci apha. Ngelathi namhlanje ngize nabazalwane ndaweni bheke bona basho amen. Umfundisi nxa inabazalwane uba uyabhongoza. Amen. Le ntombi katata uYayiro iminyaka yayo mingaphi? Itheni? Le ntombi enethombo legazi yona ibambe ithubeni ngane ethombo legazi. Ibanjwe yintoni? Yayiphelile imali iwahambe onke amagqirha ase-South Africa. Kodwa ithombo legazi lalingaphelanga. Kodwa imali yona yayiphelile. Iqale uku-athenda elithombo legazi imali ikhona. Ibingayidingi imali ibikhona. Kwavela ithombo legazi imali ikhona. Ngoba liyakwazi ukuvela ithombo legazi imali ikhona. Uyakwazi ukuhlupheka imali ikhona. Uyakwazi ukugula imali ikhona. Uyakwazi uba izinto zingahambi kakuhle imali ikhona. Intombi ibanjwe lithombo liqale inemali. Intokazi iBhayibheli intokazi. Lapha intokazi uthetha lapha intokazi eBhayibhelini qiniseka uthetha ngomuntu onazo
ithombo legazi. Mashakataya. Lafela ithombo legazi. Livela imali khona. Lafela ithombo legazi. Kwanzima. Kuke kubenzima bathandekayo. Zihamba kakuhle izinto kulo mhlaba esikuwa sike zithinta izinto ulinenekazi. Sabenza thinta izinto zalentolazi bekuhamba kakuhle binuka kamnandi zathinta izinto yanevumba. Bekukuhle zonke izinto bezihamba kakuhle ngoba sike sihamba kakuhle izinto kulo mhlaba kodwa sike zijika izinto apha kulo mhlaba. Ukujikela umhlaba. Wasama nosisi waya onke amagqirha ecekiswa bathi abashumayeli waqedwa yifaith yakhe kuYesu. Ndizothi mina namhlanje ayinjalo. Ngoba kuba ulamagqirha ebeya kuye uwo ebeya enefaith yoba ndizophila. Ithombo legazi liBhayibheli lalimana liba mandundu liphinde libuye ithombo legazi. Ngoba yonke into oncedakala kuyo emntwini iba ngathi ilungile, iba temporal, ayi permanent. Lalimana lingathi lidlulile ithombo legazi. Iyalikhisa ibuyele ebuntokazini bayo liphinde liqhamuke ithombo legazi. Ngoba incedwe ngabantu. Uncedo lwegqirha lifana nencedo lukaJesu. Noba ungaba nefaith emagqirheni okanye ube nefaith nakubathandazeli yewethu ngeke ufane nokuhlangana kwakho noJesu. Haleluya. Nefaith emuntu yafika langabi liqhalile baphinde bayicebise bathi hamba e-KZN akuqhashi umuntu phaya uyaphila. Yanefaith yathi ndiya yabuya ithi ibhayibhile yaphela imali ngoba iyaphela imali xa uhamba izinto ezinganalo igama likaJesu. Kodwa xa uhamba izinto ezinoYesu ayipheli imali ngoba kwaYesu kuyamultiply. Kodwa ngaphandle kwaYesu ziyaphela izinto, ziphela zikhona ngoba nomtshato yakwazi ukuphela ukhona. Uthi uSolomoni kwincwadi Psalms 127 abayakhala ngekho bayakhelise. Noma wakhantoni if Jesus is not there uyadlala. Noma wakhikawe okanye ibandla ulakhelise. Elo bandla uYesu engekho umnikazi webandla uYesu. Yaphela imali yosisi. Yaphela nakuyisela uphela uhamba kokohatshebe izophela uhamba nabathandazi khona abantu ngabathandazi ukuze ngabe lokho ngabathandazi sokuba sibane eBhayibhelini lento kuthiwa ngabathandazi eBhayibhelini kufuna i-five ministries. Most of the time into engekho seBhayibhelini iyalichitha ibanga noba ingathathwa yenziwe ifaneleke but uba ayikho ezwini likaThixo most of the time iba isixhobo sokusebenza uthanayo. Ngoba abantu okuthiwa ngabathandazi bayakwazi uba baqokelela nomama babe yiteni bethela yothandana kanti bavule ithuba lokuhleba abantu because le nto okuthiwa ngabathandazi siyazibabona eBhayibhelini because noba uyashumayela ufuneka uthandaze, noba uyacula ufuneka uthandaze, noba ukhalisa ikeyboard ufuneka uthandaze. Yintona ongayenza ndingathi kungathandazi ngabantu abathanda nto ngabathandaze ude kuthiwa ngabathandazi ikhona na into ongayenza ndingathi kungathandazi. Ikhona na into ongayenza mbusweni kaThixo
ngicela umuntu wakwaZoyi baphinde kodwa indawo yokuthandaza kanti indawo abayaphela babaqoqa amabandla kungayo bathi ke ngoku bamembe umnandi menywa endaweni ngoba ngizothetha lesimeni mandithethe bese ngiyivala iBhayibheli ngabe ndimema ngifike ngishumayele before ngishumayele bathi kum ngazimamelelwa bathi emabandleni asincedakali oko kwabakhona le ndawo bekhomba lendlu lena yenza izinto ezedlula ezedlula emabandleni yaphakama waphula leBhayibheli ndathi ilishwa leli nilahlekelwe yimfihlelo yale nto eniyenza kulendlu because into eyenza izinto zenu zikhululeke yile nto enizoyenza kulendlu not uba yilendlu ngoba iBhayibheli lithi uYesu waya ngasese eyothandaza asinothi ke ngoku amandla omthandazo kaYesu yiselela ngoba nalabo njengoba silapha nje ayondlu lesikuyo egcwalisa amandla kodwa sithi abangene bemlibawo siyayitshintsha indawo nentente siyayitshintsha because sithi abalibawo thina sishintsha intente thina ibe libanga because ungene ibanga nguwe nami nawe nawe nongcwabo thina siyakwazi ukuwutshintsha umngcwabo siwutshintshe umngcwabo but ngebebekethi ngumngcwabo siwutshintshe sitshintshe umngcwabo sitshintshe umngcwabo ndithi umngcwabo siyawutshintsha swekube inkonzo sikhulula abantu emngcwabeni kubhuthiwe sithi khululekayo in the name of Jesus kubhuthiwe sitshintshe umngcwabo batekela ke ngolwelezi thina siyakwazi ukuthenga nomziba kudakada kothimoloshi angabantu bayixelela apha abendlu kakhona umzi ekuthi abantu babaleke othimoloshi ubathiphi lo mzi lowo ngiyawufuna lo mzi yabona umzi lowo sekuthiwa kubaleke abantu baleke othimoloshi nibofunela uNkulunkulu ngiyawufuna ukonjalo kakhulu because yayazi babuthiphi lo mzi sisathi basi kuthathwa ngamathumoni lokho ngoba sinamandla thina ukunqoma amathumoni cha sigcine into enuka kakhulu emathumoni siphethe ivungekile emathumoni and siyayikhusela uthi usihleba sibengada sihlekwana because sikhusela lento ekhusele thina ngoba uba ukhuseli ayizokukhusela uthi usihlebile saba futhi usihlebile kodwa thina singakuhlebi sithele idiliva besibhezwa because sikhusela lento ukuze mathumoni ahambe ecaleni siyeqiswa thina ungaciba seqiswa emakhayeni ethu uyabeka umbeko egeyithini kwigeythi zethu seke kodwa singeni because sinalento engeqiseki qhubekeke nabandala uba lo sisi kwasi asalaphikiswe nayifethi yakhe ngoba ifethi umsebenzi emaqhelo iBhayibheli wathi ukuba ndike ndathinta umqhubi wengubo yakhe wathi ndiyakuphila ebesho kanjalo nginemotweni eDurban athi bathe ukuba ndike ndafika eDurban ndiyakuphila uyishilo lo kodwa abantu bethetha sifungo besithi nakanjani uyophila naye futhi aphuma ifaith igcwele ukuba ndaze ndalifumana lokugcina igqirha abese
aphinda nakanjani xa ufika eDurban kweli kodwa abuye ekhula lamandla wakala kwaphela imali bathi uthi namhlanje bathi uJesu ndathinta lamandla wesifundisi andikhathanga ukuthi usibona sibahle wena silande kwi-background okanye ufuna ifoto zethu sakasebenzisi isibona ngoku silande besidlule simbamba uyarestore kuDavid uyawubuyisa umphefumulo uyabuyisa ubuyisa ngobuntombi ubuthi kanjani intombi inafasi yabantwana iba yintombi apha iba yintombi apha iba yintombi nxa ibuyele kuYesu ngoba intombi enganayesu ayontombi noba inayo lonke umntwana because ayontombi izulu bengayazi kodwa intombi noYesu noba bayi-5 abazali bayo bayakuzibuntombi bayo because iyamthungisa umzalo wakhe iyalazi ixesha longena ekhaya bathakane bubuya njani kwintombi uyayibona indlela nxa kwambiwa ngapha abantu bahamba apha kuvuleka indlela apha behamba njengoba behamba abantu apha bakuba khona umzila wokuba uyabuthela kule yathi kodwa mhla wabiwa kwafika uYesu wabiya entombi yawuhluminca ndiyakutshela bahamba yakuphinde uyibone loo ndlela leyo because uthi inkasela kubuyela uJesu nendlela ibikade ihanjwe ibuyele endaweni yayo iyabuyela ke intombi ebuntombini ngoba ufike uYesu wayibiyela kodwa xa ingabiyelwanga kuhlala kubona uba hayi kuyahanjwa bawuthi bengakagqiba abafana besathi sisiwe indlela akabiyelwanga nanti intombi eqhamule kasi nagijima yagcikimisa ithi ibhayibhile ithi qiniseke ithi laa faith ibiyisebenza but ke ngoku ikholelwe endaweni erayithi ithi ibhayibhile leqoko wabuza uYesu uba kwenzeke ntoni ndeva manje ngoba uphiliswe ngamandla kamoya igcwele agcwele apha kuJesu uyabona uJesu ehamba ndigcwele amandla uthi ndive amandla ngomonyolohamba namandla wathi sibathinta nje bawe ingako ndiyabona xa udeliverance bayazi kodwa ndiyanunika deliverance ngoba iyenzeka omama befundisi bathathelaaze lithenzayo ndicawe thandazela asuyediniwe lapha because i-deliverance idla kulonke awukwazi ukukhulula umuntu ungayixoxanga intlungu yakhe uYesu ukuze akhulule abantu kwizono bafuna akhatha izono zabo ukuze bakhulule ezonweni okwesibini nxa deliverance ufika nyhani ubuyele amadimoni abuya straight kuze ebuya kuyathi bayayazi abantu bevuselwe ngemisho ukuba ngokukhona ifuthe amadimoni alwa nawe that is why funa ukuzakugwela ngamandla kamoya ayafuneka bathandeka ayafuneka amandla kamoya ayaempowerish wasangena kuwe amadimoni akabenamandla because amandla kamoya ngola amelani namanye amandla asemhlabeni noba ngapasuka kweliphi icala amandla kamoya uba kwakho ube wavumela ukuba ngaphi umoya ungcwele amadimoni alodakasa noba kuthiwa ngumfundisi kodwa xa kugcwele umoya ungcwele kulo mfundisi amadimoni alekona alolekona ayinyathela lona kongu-archbishop kodwa uba awugcwele
awuqalanga ugcwaliswanga uzoba ngubishophu nje wadlala amadimoni kufuneka uhambe uye koSiyasi. Abantu abathwalayo akuthiwa ngabefundisi namhlanje ingxaki basuke kulento kamoya engcwele. Nangumfundisi udilizwa kwanto elithemba ukuze abantu bathembe wena ukuze ubanike umoya oyingcwele. uJehova ngembiza kwa udiliza zonke izinto ezilithemba efuna uThixo uthembela yedwa because uThixo akanalo ithemba uthembisa ngezwi lakhe naye uthembisa ngaye ukuze uthembe emveni koko ongenzeki kuyenzeka. Give amandla elishiya. Give amandla elishiya. Alathi amandla kamshiyi uJesu ezowela phezu kwakho nawe namhlanje. Amandla kamoya makagxile awe phezu kwakho nawe. Give amandla elishiya. Ukuze lithi qoko ithungo legazi lakho kufuneka amandla. Amshiye ahlale phezu kwakho. Give amandla elishiya. Give amandla elishiya. Amshiya angena kwintombi enethungo legazi lweqoko nanamhlanje lizothi qoko ithongo legazi noba kubani apha. Amandla kamoya engcwele apha letente apha leholo apha leholo apha leholo apha leholo nditsho kuleholo yesikolo apha leholo akamshiyi uYesu ahle phakathi kwempilo yakho apha kule altar. Amandla makamshiyi uYesu afikelele kuwe. Makamshiyi uYesu afikelele emaqaleni bakho. Makamshiyi uYesu livela amandla elishiya. Ushaka livela amandla makasuka wele kuwe ukuze lithi qoko ithungo legazi. Makasuka awele phezu kwempilo yakho ukuze athi qoko yonke imiqokelelwane yemiqwaniso makawele phezu